Kalabugin muna natin ang buhay ng aking Feni dito sa kanyang tindahan. Tara! Mangaon ta ninyong tanan. Duroy ka la nga waray kita kwarta. Hindi mo kasi sweldo nimo vlog. Balik pa nga, balik nga nasweldo na. Kung magsweldo ka, di tagpira man ginhatag ha imo? Di ko maaram, depende earnings. Ayan, guys, adi kami gawas. Te, pansit, te. Mama. Maron niya pa. Kahit ang sitlanay. Ma, nabati ka? Nadiri kang pansit? Ah, nadiri it pansit. Kang pansit marasa ini, pampahaba ng buhay. Pampahaba ini. Kami kami mamahaw ha gawas. Diba? Literal na nasa labas. Nag-snack kami sa labas. Diri na para sa iyan. Para naman liwat mga kasangkay, it akon upod, adi na liwat hi Endang, an mahilig hin pagkaon. Kaya kun hain ako adto hiya liwat. Una niya akon hikaon-kaon. Kay aga pa la hiya ako nagsusunod-sunod na kay mambubuwisit kuno kami tindahan ni Safran. Thanks for watching. Bye-bye!